Baliak ka kaum. Kalau ado yang alun pernah mangumpuan kaum, ado yang ambo tanyo, ado 10 tahun, 20 tahun sajak dari lewat, ndak pernah nyo kumpuan anak makan sadonyo doh. Yang basobok hanyo waktu baralek dan kematian ajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam beberapa perjalanan ambo maagiah peningkatan kapasitas atau pelatihan adat di beberapa nagari dalam rangka mambangkik maruah adat Minang, ambo batanyo ka rato-rato ka pangulu yang hadir. Pertanyaan ambo adolah, setelah di lewan, lai ado dikumpuan anak kamanakan bacarito tentang baa kaum, baa awak ka mungko? Hampiang 98% mangecekan setelahnyo di lewan, ndak ado nyo kumpuan kamanakan, sadonyo bantuak sabalumnyo di lewan. Iko nan lucu. Baa sabananyo tangguang jawab surang pangulu? Pangulu tu batangguang jawab ka anak kamanakan. Bukan karano setelahnyo sepakat di lewan, setelah di lewan ndak nyo urus. Pemimpin tu mangurus anggota kaumnyo. Iko yang jadi masalah. Walaupun kemudian ado mangecek, "Baa ka mangumpuan, Pak? Setelah di lewan ko muncul cakak, muncul silang sangketo di kaum." Itu tandonyo pemimpin ndak bisa manjadi kapalo kaum. Harusnyo katiko nyo jadi kapalo kaum, nyo ndak bisa mamisahan kamanakan ko nan kayo, ko nan miskin, ko nan dakek jo inyo, ko nan saparuik jo inyo, ko ndak saparuik. Karano katiko nyo lah surang pamimpin, nyo bisa badiri di tangah. Untuk itu, kapado mama-mama ambo, pangulu, baliaklah ka maurus kaum. Kalau istilah ambo, mamak baliak maurus kaum. Jan setelah awak di lewan, awak sandang kebesaran sabagai seorang pangulu, datuak di Minangkabau yang dihormati, tapi awak ndak pernah maurus kaum awak lai setelah di lewan. Kadang-kadang pun kalau ado pertemuan, malah yang muncul adolah cakak. Atau kalaupun ado, ambo tanyo, ado yang mangumpuan kaumnyo, itu hanyo untuak mambuek kesepakatan tanah ka dijua atau ka digadai. Maksud ambo adolah mamak mangumpuan kaumnyo sadonyo. Mangumpuan kaumnyo bacarito, lai ka sakali 3 bulan, lai ka sakali 6 bulan, atau sakali satahun, ado rapek kaum. Dan ambo tahu ado beberapa kaum melakukan itu. Dan itu kito apresiasi. Tapi baa dengan pangulu-pangulu, setelahnyo di lewan, ndak pernah lai nyo jajak rumah anak kamanakannyo, nyo kumpuan anak kamanakan, nyo tanyoan baa kahidupan anak kamanakannyo. Kemudian ado jawaban, "Yo baa lo, Pak, awak iduik susah lo, Pak, awak ndak bisa manggilai kamanakan jo pusako." Baa ndak ditarimo baban tu dulu? Kalau katiko kito tarimo baban, mako sagalo konsekuensi dari baban itu kito karajoan. Tangguang jawab beserta tugasnyo. Jan hanyo kemudian bangga dengan gala-gala, gala sako seorang datuak atau seorang pangulu dalam kaum dan dalam nagari. Karano kito tarimo baban tu, mako sagalo tangguang jawab dan konsekuensi serta tugas manjadi tangguang jawab kito. Untuk itu, kapado mamak-mamak kito, maliak, bari kito baliak maurus kaum, baliak ka kaum. Kalau ado yang alun pernah mangumpuan kaum, ado yang ambo tanyo, ado 10 tahun, 20 tahun sajak dari lewat, ndak pernah nyo kumpuan anak makan sadonyo doh. Yang basobok hanyo waktu baralek dan kematian ajo. Untuk itu, baliaklah jadi seorang pemimpin. Kalau di lembaga negara tu ado sidang tahunan, ado sidang 5 tahun, minimal sakali satahun hari rayo, kumpuan anak kamanakan sadonyo dalam suatu tampek. Bacarito, ditanyo, sehinggo jalankan fungsi. Kalau mamak manjalankan fungsi sabagai maurus kamanakan, insya Allah kamanakan akan sagan ka mamak. Tapi kalau mamak ndak maurus kamanakan, kemudian mamak diarokkan, kamanakan diarokkan mahormati kamanakan, jauah panggang dari api. Untuk itu, mamak-mamak ambo yang lah diagiah beban, baliaklah maurus kamanakan, baliaklah maurus kaum. Kalau baliak maurus kaum dan maurus kamanakan, insya Allah maruah seorang pangulu akan baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.